اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. 53-нчю дарс Нурул Якъиндан, история китапдан. Гъазвату Бани Лихьян. Шу Бани Лихьян деген халкъ булан болгъан гъазават. Бу гъазаватда булай. Бану Лихьян деген шу тайпа, هم الذين قتلوا عاصم بن ثابت. Олар алай тайпадыр. Асим, Сабитни уланы, асгьабаны оьлтюрген эди ва ону къардашларын да. Бу байлавлу алдынгъы бир ишге. Бу асгьаба да 10 асгьабаны оьлтюрген эди бу тайпа халкъ. Оьзлени Пайхаммар алайгьиссалату вассалам динге тюзлемеге йиберген адамланы, арив динден англавлу алим адамланы ёлда хыянатчылыкъ этип оьлтюрген эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам пашман кюйде таймады шу 10 адамгъа. للقصاص من عدوهم, шоланы оьлтюрген адамлардан гьакъын алма сююп турду деп айта, душманлардан. Неге тюгюл эсе, лап айтылгъан асгьабалар эди, илмудан толгъан. حتى ربيع الأول من هذه السنة. Алтынчы йыл Рабиул аввал айдан болгъунчагъа. 10 да асгьабаны оьлтюргени бола эди, уже 2 йыл гетген эди арада. 2 йылны ичинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо асгьабалагъа этген затны унутуп болмагъан. فأمر أصحابه, бир онгай алып, асгьабаларына буюргъан: «Онгарылыгъыз шо адамлагъа», — деп. ولم يظهر لهم مقصده, асгьабаларына да билдирмеген къайда барагъанын. Просто онгарылыгъыз гъазаватгъа деп буюргъан. كما هي عادته عليه الصلاة والسلام, кёбюсю Пайхаммар алайгьиссалам гъазаватларда шолай адаты болгъан, билдирмей болгъан. Давгъа онгарылыгъыз, и всё. Къайда барагъанын айтмай. Неге тюгюл эсе, айтса, по-любому бар онда предательлер бар, етишдирегенлер бар. Шо халкъ билмесин биз гелегенни деп, Пайхаммар алайгьиссалам яшыртгъын эте болгъан. لتعم الأخبار عن الأعداء, душманлар хабарны билмесин деп. Гьатта Шам якъгъа, Сириягъа барагъан болуп, гёрсете болгъан башлап ёлун бир башгъа якъгъа сала. Гьана, например, Магьачкъалагъа барамыса, Буйнакскийге барып тербене, сонг бираздан къайтарып бу якъгъа айлана къала. Шолай. وولى على المدينة ابن أم مكتوم. Баягъы гьар заман оьзю Мадинадан гете болса, биревню как старший къоя болгъан Мадинагъа къарамагъа. О Умма Мактум деген яшны къойгъан. Умма Мактумну уланын. وسار في 200 راكب. 200 атлы, атгъа минген аскер булан юрюген, معهم 20 فرسا. Оьзлер булан 20 аты бар. Атланы санаву 20 бар. Ай, бу 20 атгъа гезик булан минемиз болгъан буса ярай, булар 200 барысы да шо. Яда ولم يزل سائرا حتى مقتل أصحاب الرجيع. Шолай юрюй туруп таймады. Шо 10 да асгьабаны оьлтюрген ерге гелди. فترحم عليهم, шоланы оьлтюрген ерде олагъа рагьму тилеп Аллагьдан, олагъа дуа этди дей. Гёремисен? Адам оьлген ерде де дуа этмеге ярай, шо ерде оьлген ер буса. Асгьабаланы чархлары ёкъ чу гьали о ерде. ولما سمع به بنو لحيان, баягъы о халкъ ювукъ гелген заманда оьзлеге эшитген, تفرقوا في الجبال, къачып-къачып тавлагъа яйылгъан. فأقام عليه الصلاة والسلام بديارهم يومين. Пайхаммар алайгьиссалам оланы юртун елеген. Юртда ёкъ, къачып тайгъан тавлагъа. يبعث السرايا, оланы юртунда елеп, йибере болгъан армияланы излемеге шоланы артындан. فلا يجدون أحدا, бирин де табып да болмай болгъан шоланы. А олар 10 адамгъа нече адам нападать этген эди о вакъти? 200 адам болгъан. 10 адамгъа нападать этип, 200-ге ювукъ адам шолай ярамайгъан этген эди, къыйнап оьлтюрген эди шолай. Гьасили, ثم خرج حتى أتى غسفان. Сонг Пайхаммар алайгьиссалам буланы табып болмагъан сонг чыкъгъан, оланы еринде туражакъмы дагъы? Гъусфан деген ерге гелген, башгъа ерге, Маккагъа ювукъ ерде. Онда буса мушриклер, ай, Аллагьгъа инанмайгъан капирлер ёлукъгъан булагъа, башгъалары, Къурайышдан. Оланы арасында да бар бек аскерни башын бек ябушагъан Халид бин Валид де. Бусурман болгъунча вакътиси. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шонда тюш намазны къылгъан. Мушриклер, о Аллагьгъа инанмайгъанлар айтгъан: «Я, шолар намаз къылагъан вакъти чабып къойсакъ, шолагъа чапгъын этсек, онгайлы болажакъ эди», — деген. ثم قالوا, олар бир-бирине айтма да айтгъан: تأتي عليهم صلاة, гьали оланы бусурманлар намаз къылагъан вакътиси геле. Намаз о бусурманлагъа оьзлени яшларындан да, оьзлени нафсларындан да аявлу. Экинни намаз гележек деген. فنزل جبريل بهذه الآية. Къуран аят тюшген шо вакъти, давда намаз къылагъан кюю. Гьали уьйде йимик дёрт ракаат, парахат бир ерде оьре туруп бары да бирче къылмай. Бирлери къыла, къыла, а бирлери къаравул эте. Гьасили, намаз къылагъан кюй, давда къылагъан кюйде къылгъан, оружиялар булан къылагъан кюйде. Шонда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам биринчи къылды деп айта давда къылагъан намазны. Сонг да فبعث أبا بكر رضي الله عنه, шо Гъасабан деген ерде Абубакр асгьабаны радияллагьу ангьу йибере 10 адамгъа, атлыгъа да миндирип 10 адамны, حتى يعلم بهم أهل مكة, агьлу Макка гёрюп шу гелегенин бусурманланы, فيداخلهم الرعب, оланы юреклерине къоркъув гийирмеге йибере атлыларын башлап. فذهبوا إلى كراع الغميم. Ай, шо Гъасафан деген ерден 12, 14 километр бир якъгъа багъып бара булар. Гёрюнмеге шо Маккадагъылагъа. Ту, Маккадагъылагъа. ثم رجع عليه الصلاة والسلام إلى المدينة وهو يقول, сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа къайтып къалды. Оланы йиберди Маккадагъы агьлулагъа, капда олар Маккагъа гелегенде йимик этип, оьзлер буса къайтып къалды. Капда бир нападать этме сюеген болуп, нападать этип боламы? آيبون تائبون لربنا حامدون. Къайтагъанда да айтгъан Аллагьгъа: «Аллагьым, муна биз къайта турабыз, тавба да этип, Аллагьгъа макътав да этип, أعوذ بالله, Аллагь булан сакъланаман, من وعثاء السفر, من وعثاء السفر, сапарны къыйынлыкъларындан, وكآبة المنقلب, яман кюйде къайгъыланып къайтмакъдан, ай, къайгъы алып къайтмакъдан, яраланып, асгьабалар оьлюп. وسوء المنظر, къайтгъанда да агьлубузда, малыбызда яман зат гёрмекден». Бу дуа, муна, гьар бусурман адам сапаргъа барып къайтагъан заманда, уьйге къайтагъанда бирев де сюймей, уьйге гелген заманда, олар, буланы паталакъдан йыгъылгъан эди, бутлары, къоллары сынды десе тюгюлмю? Шолай яман хабарланы эшитме сюймеймисен, сапардан гелегенде, сапардан гелегенде. Муна шу дуаны охумакъ яхшы. آيبون تائبون لربنا حامدون. أعوذ بالله من وعثاء السفر وكآبة المنقلب وسوء المنظر في الأهل والمال. Маънасын айтдыкъ. Гьасили, 14 гече къалгъан шулар бир айланып гелгени бары да. Дав болмагъан кюйде. Шулай болгъан Лигьян деген къазават. Гьали гелейик бирдагъы къазаватгъа. Гъазватул Гъаба деген гъазават. Зи Къард. Гьасили, бу гъазават болгъан деп айта алтынчы йылда шу да. Но Бухари, Ибну Гьажарлар, Ибну Касирлер, имам Бухари айтагъан кюйде, алда биз эсгерген эдик чи, уллу окоплар къазгъан Хайбар гъазават. Шондан, Хайбар гъазаватдан уьч гече алда болгъан дей. Шу уллу гъазаватгъа гиргинчеге уьч гече алда. Получается, гёресен дагъы, шунча къыйынлыкъны алдында дагъы да къыйынлыкълар болгъан экен. Бу нечик болгъан экен? كان للنبي عليه الصلاة والسلام 20 لقحة. Себебин айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны 20 тюеси болгъан. Сакъланагъан авлакъда, бир 20 километр арида Мадинадан. Зу Къард деп айтмакълыгъы бу ерге бир сув бар ерни атын къоюп къойгъан бугъар, бу гъазаватгъа. Шо сув бар ерде Гъифар деген ерден бир адам болгъан. Оьзюню къатыны да булан бирче шонда. Баягъы Абу Зар Гъифари деп эшитген, шо асгьаба да шо ерден болгъан. Гъифар деп айтылгъан ер лап арапланы арасында бандитлер деген ер, шо бандит тайпасы болгъан. Хажжаллар деп айтагъан да йимик, тавланы арасында. Шолай бандитлер тайпасы болгъан. فأغار عليها عيينة بن حصن في 40 فارسا. Огъар чапгъын этген Уяйна, Гьисни уланы. 40 адам булан атлыгъа да минип, واستلبها من راعيها. Шону сакълайгъан адамдан шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны 20 тюесин чыгъарып алгъан деп айта. فجاءت الأخبار رسول الله عليه الصلاة والسلام. Хабар етише Пайхаммар алайгьиссаламгъа. والذي بلغه, хабарны етишдирген кимдир? هو سلمة بن الأكوع деген. Акваны уланы Саламат. أحد رماة الأنصار. Ай, окъ атагъанланы, Мадинадагъыланы бек окъ атагъанланы бириси. وكان عداء. فأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар буюргъан. بأن يخرج في أثر القوم. Шо тюелени алып гетген адамланы артындан тюш деп буюргъан. ليشغلهم بالنبل, окъ атып, шоланы бираз, арекден окъ атып, бираз токътат. حتى يدركهم المسلمون, бусурманлар оланы артындан къалгъанлар да етишсин учун. Гьали бу янгыз токътатып къоюп да болмай чы оланы. Нечик де бираз аста этип бола барагъанын. Гьасили, бу Саламат гёрюп алмакълыгъында булай болгъан. Эшитгенде ону, сразу алгъасап тавгъа минип, яп-янгыз, къарамагъан, нечик игит адам болма тарыкъ бу ерде. Гёргенде къычырып, къычыра туруп, не деп айтгъан? فصاح وا صباحاه, бугюн болгъан эртен, къыйын эртен деп, балагь гелген гюн деп къычырып башлагъан. Пайхаммар алайгьиссалам ону тавушун эшитген. الفزع، الفزع, къоркъунч бар, къоркъунч. ونودي, о заман сразу Мадинада тавуш да йиберди. يا خيل الله اركبي. Гьей, Аллагьны аскери, ай, атлылары, минигиз атлагъа деп. وكان أول ما نودي به. Биринчилей шулай айтылгъан эди. Бир заманда да айтылмагъан сёз болгъан. Гьей, атлылар, Аллагьны атлылары, ай, Аллагьны аскери, минигиз деп. Шулай сёз къолланмагъан эди. Биринчи къолланды шунда дей. Дагъы, فخرج يشتد في أثرهم حتى لحقهم. Алгъасап шу артындан етишип шу Саламат, وجعل يرميهم, ата туруп окъны, فإذا وجهت خيل نحوه, эгер олар муну гёрюп артындан чапса, бу снайпер йимик арекден къача болгъан. Чапмаса, атышып тура бу, арекге барып. رجع هاربا فرارا. Къачса, муну тутуп болмай болгъан. Артына етишип болмайгъан кюйде къачма да къача болгъан, окъну атагъанда да тузата болгъан. فإذا دخلت الخيل بعض المضائق. Сонг олар къайтара гетме айланса, баягъы тар ерге гирсе, артындан чаба болгъан, къайтара окъ ата болгъан, бир гючлю адам болгъан. على الجبل, бир тар ерге минген заманда тез-тез тавгъа минип, ондан къайтара атма башлай болгъан, снайперщик йимик. فرمى عليها الحجارة حتى ألقوا كثيرا مما أيديهم من الرماح. Олар, бугъар ата туруп, копьёларын ата, гьар затны ата туруп, копьёлар да битген, етишдирип болмай болгъан бугъар атып. Артда олар ачуву чыгъып, атма зат да къалмай, ташланы излеп, ташлары булан ата болгъан. Сонг да, حتى ألقوا, къолундагъы бар заты да битген сонг, олар оьзлени уьстюндеги опуракъларын, костюмларын чечип ташлама башлагъан, къачмагъа рагьат болсун деп. Баягъы ялкъгъан уже, тутуп да болмай, къачып да болмай. ليخففوا عن أنفسهم حتى لا يهم الجيش. Оьзлени олар билген, гьа, бу специально бу ойнай бизин булан гьали бу деп. Аскер етишсин учун артындан. ولم يزل سلمة على ذلك, шолай шоланы инжите туруп таймагъан Салама, حتى تلاحق به الجيش, артындан бусурман аскер жыйылып гелгинче деген. فإن الرسول صلى الله عليه وسلم دعا أصحابه, Пайхаммар алайгьиссалам асгьабаларын чакъырды. فأجابوه, олар бары да жавап берди. فخرج في 500 من أصحابه, 500 адам чыкъгъан болгъан артындан оланы. Къайтарып баягъы гьар заман къоягъандай йимик Мадинагъа къойгъан болгъан Умма Мактумну уланын. Гёресен, бир настолько бир правый рукасы йимик Пайхаммар алайгьиссаламны асил улан болгъан о. А къазаватгъа, гёресен, Пайхаммар алайгьиссалам йиберип, оьзю ятып турмай болгъан. Оьзю де бара болгъан. وأول من انتهى إليه المقداد بن عمرو فقال له: اخرج في طلب القوم حتى ألحقك، وأعطاه اللواء فخرج. Ва биринчилей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, яни 500 адамгъа айтгъынча, биринчилей Микъдад Амруну уланы шогъар айтгъан. Биринчилей. Огъар айтгъан: «Тез алгъасап, шо халкъны артындан етишме къара», — деген. Огъар байракъ да берген. Байракъ да берген. Гьали о байракъ булан чабагъанны гёрсе, о уже о алып гетип барагъанлар бар чы, тюелени. Ва, байракъ бошуна гелмей, уже бу аскер бар артында деп, уже къоюп къачажакъ бар затны. О 500 адам гелгинче къутулуп алып бола къачып. Нечик арив придуманный эте болгъан гьар затны. Байракъны гёрсе уже арекден, о деп, уьстюндеги халатларын тюгюл, уже бар затын къоюп къачажакъ, хабар ара чечип. وأعطاه اللواء فخرج وتبعه الفرسان, муну арты булан атлылар да тербенген, حتى أدركوا أواخر العدو. Шо душманланы уже ахырына етишди деген. فحصلت بينهم مناوشات. Баягъы онда башлайды шо окълар булан атышмагъа бир-бирине. قتل فيها مسلم ومشركان. Шунча атышыв болса да, бир бусурман оьлген, эки капир де оьлген, мушриклер. واستنقذ المسلمون, бусурманлар кёбюсю, غالب اللقاح, шо тюелени кёбюсюн къайтарып алды деген. وهرب أوائل القوم بالبقية. Алдагъылар къачды деген. Яни барын да тутмагъан олар. Олар кёп адам болгъан буса ярай олар. 40 адам болгъан чы дагъы. وطلب سلمة بن أكوع من رسول الله. Баягъы Саламат деген гиши бар эди, биринчи оланы гёрген адам. О да айта, Пайхаммардан тилеген о. Не зат тилеген, къарагъыз. أن يرسله مع جماعة. Къара, нечик къоччакъ адам болгъан бу. Я Расулаллагь, дей, мени йибер бир тайпа адамлар булан. ليأخذهم على غرة. Мен шоланы бир хабарсыздан дагъы да тутма сюемен шоланы деген. Баягъы уьйренген, яшыртгъын атып. Гьантавлукъдан деген. وهم نازلون على أحد مياههم. Бир сув ичмеге тюшген заманда, бир сув бар, къуюлар бар, энишлер бола чы. Баягъы бир ерден уьйренген чи бу атыша туруп. فقال له عليه الصلاة والسلام. Пайхаммар алайгьиссалам бугъар айтгъан: ملكت فأشجع، ملكت فأشجع، غدرت فاعف. ثم رجع بعد خمس ليال. Гьасили, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтгъан: эгер сен шолай барып, шо бизин тюелени алсанг, бизин бусурманланы гьакъын алсанг, сонг гечип къой деген. Къалгъанларын оьлтюремен деп айланма деген. Нечик рагьмулу юрек болма тарыкъ. Оьзлер буса гёресен, о адамлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тюелеге къарама къойгъан адам бар эди чи онда. Къатыны да булан бир эр-къатын бар эди онда тюелеге къарайгъан. Эрин де оьлтюрюп, къатынын да алгъан, алып гетген болгъан. Гьасили, къутгъарып болсанг къатынны да деген маънамы ки, яда онда тюелени де алып болсанг, гечип къой деген. ثم رجع بعد خمس ليال. Сонг шо адам, гьасили, беш гечеден сонг, шо адам тюгюл, асгер. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гьасили, шо 40 адамны артындан чаба туруп, нече гюню гетген десенг, беш гечесиге гетген. Яхшы йыракъгъа къачгъан болгъан, получается, олар. Артындан рагьат етишмеген оланы. 40 адам болгъан дагъы олар. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам пайлагъан. Шу капирлерден оланы зары да болгъандыр. О гьали бу 40, нече тюе эди о? 20 тюе эди. Янгыз 20 тюеден къайры, оланы да, оьзлени де бар чы уже малы, тюеси. Оланы зарын алгъан олар. Шо гъанимат малын да шондан тюшген, пайлагъан деп айта. А шо биринчи адам бар эди чи, Саламат. Огъар да пайны эки пай этип берген. Как благодарность этген игитлигине, къоччакълыгъына, артындан чапгъанына. А о бириси къатын бар эди чи, эрин оьлтюрюп алып гетген эди чи къатынны. О буса бир хабарсыздан, хантавлукъдан тюесине де минип, Пайхаммарны тюелери бар чы, 20 тюени бирисине минип, Мадинагъа гелген деп айта. Къачып. Къатын гиши, гёремисиз, шустрый къатын болгъан. Ва негет этген болгъан. Аллагь оьзюню шо капирлерден къутгъарса, артындан чабып къайтарып тутмаса, шо тюени сояжакъман деп. Гелген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан огъар: «بئس ما جزيتيها», — деген. «Шу мени тюеме нече де яман сен гьакъын бергенсен», — деген. «فإنه لا نذر», — деген, «فيما لا تملكين». Биринчилей, о тюе сеники тюгюл деген, сояжакъман деп айтмагъа деген, мени тюем деген. Экинчилей деген, сени къутгъармагъа себеп болгъан о тюе деген. Гелгенде сен буса муну сойма сюесен деген. Гьатта гьайванлагъа да уьйретген. Яхшы гьайванлагъа яхшы болмагъа. Англашылдымы? Арив гьар гюн уьйге гелемсе сыйырынг, арив савунну беремсе, неге къыйнайсан ону? Рагьмат этме тарыкъ. Шолай, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссаламны гьар гюн саялы англайсан, нечик рагьмулу болгъан, нечик честный болгъан. Гьатта гьайванлагъа да гёресен, гьайванлар союлмазгъа яратылгъан затлар буса да, рагьмат этме буюргъан. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.